Yo siempre creí que el amor era un refugio blindado contra el mundo. Hasta que un ladrón irrumpió en mi habitación mientras estaba desnudo. Y no robó solo mi cartera, se llevó mi alma entera. En ese instante, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, vi en sus ojos no lujuria, sino un espejo cruel de mi propia vergüenza. Y supe que Madrid, mi ciudad de luces y mentiras, me había traicionado por última vez. Y lo peor, Javier. Mi Javier. El hombre por el que había mentido a mi familia. A mis amigos. A mí mismo. Estaba a solo un suspiro de distancia. Ajeno a que nuestro secreto acababa de ser violado como un juramento roto en una catedral vacía. Me llamo Jorge. Y en el Madrid de 2025. Donde las ramblas de Gran Vía brillan con neons que prometen libertades que no todos podemos tocar. Yo era solo un tipo de 32 años tratando de no ahogarme en el tajo de mis propios secretos. Vivía en un piso viejo en Malasaña. Ese barrio donde los grafitis gritan verdades que nadie quiere oír. Y cada mañana me despertaba con el olor a café quemado de la cafetera y el eco de las risas de los vecinos que fingían no saber quién era yo realmente. Mi trabajo en una agencia de publicidad me mantenía ocupado, creaba campañas para marcas que vendían sueños heterosexuales. Familias perfectas con sonrisas blancas y abrazos que nunca dolían. Ironía pura. Porque mi vida era un collage de mentiras pegadas con saliva. Javier entró en mi mundo hace 2 años. En una noche de lluvia torrencial que convertía las calles de Madrid en ríos de asfalto reluciente. Lo conocí en un bar de Chueca. Uno de esos antros con luces tenues y música electrónica que palpita como un corazón acelerado. Él era alto. Con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en el granito de la Sierra de Guadarrama. Ojos castaños que te miraban como si ya supieran todos tus pecados. Y una risa ronca que hacía que el mundo se detuviera. Era profesor de historia en un instituto de Lavapiés. Apasionado por las revueltas del 15M y las sombras de la transición. La historia no miente. Jorge, me dijo esa noche, mientras sus dedos rozaban los míos bajo la barra. Pero la gente sí. Y en ese roce, sentí por primera vez que no estaba solo en esta ciudad que devora a los que no encajan. Nuestra relación era un baile precario sobre el filo de una navaja. Vivíamos separados, él en un apartamento compartido con colegas hetero que bromeaban sobre maricones sin saber que uno de ellos estaba follando con uno en la habitación de al lado. Yo. En mi piso. Con pósters de Almodóvar en las paredes para recordarme que el dolor puede ser arte. Pero también una herida abierta. Nos veíamos a escondidas, cenas en restaurantes de huertas donde pedíamos mesas en la esquina. Paseos nocturnos por el Retiro donde nos tomábamos de la mano solo cuando las sombras nos cubrían. El sexo era fuego, sus manos en mi espalda. Marcándome como si quisiera grabar su nombre en mi piel. Mis labios devorando los suyos hasta que el aire se volvía espeso y el mundo se reducía a nuestros jadeos. Pero después. Siempre venía el silencio. Ese vacío donde las preguntas flotaban como humo. ¿Y si mi madre se entera? ¿Y si pierdo el trabajo? ¿Y si Javier se cansa de ser un fantasma en mi vida? Mi familia era el ancla que me hundía. Mi padre. Un exmilitar de los tiempos de Franco que aún hablaba de valores tradicionales en las comidas dominicales en Alcalá de Henares. Donde la tortilla de patatas sabía a culpa. Mi madre. Devota de la Virgen de la Almudena. Que rezaba por un yerno que nunca llegaría. Y mi hermana. Elena. La perfecta. Casada con un banquero y con 2 niños que corrían por el jardín gritando, tío Jorge. Juega con nosotros. Mientras yo sonreía y sentía que me desangraba por dentro. Les había dicho que era soltero por elección. Demasiado ocupado con el trabajo.
Mentira. La verdad era que amaba a un hombre. Y ese amor me aterrorizaba más que cualquier tormenta en la Puerta del Sol. Pero en Javier encontraba mi salvación efímera. Él no pedía promesas eternas, solo momentos robados. Somos como los ladrones de Picasso en el Museo del Prado. Bromeaba él. Mientras fumábamos en el balcón de mi piso. Mirando las luces de la ciudad que parpadeaban como ojos acusadores. Cogemos lo que podemos y huimos antes de que nos pillen. Y yo reía. Pero en el fondo. Cada risa era un nudo en la garganta. Porque sabía que un día. El robo se nos escaparía de las manos. Esa noche de diciembre. El aire de Madrid era cortante como un cuchillo de cocina oxidado. Había llegado tarde del trabajo. Con el metro abarrotado de gente que olía a sudor y prisas navideñas. Javier me había mandado un mensaje: te echo de menos. ¿Vienes? Sonreí como un idiota frente a la pantalla del móvil. Y respondí: en 10 minutos. Prepara el vino. Me desnudé en la entrada. Dejando la ropa amontonada como un cadáver en el suelo. Y caminé hacia la habitación con el corazón latiendo al ritmo de un pasodoble prohibido. La ducha caliente me envolvió como sus brazos. Y por un momento. Me permití soñar una vida sin sombras. Donde pudiéramos caminar por la Gran Vía de la mano. Besarnos bajo las luces de Navidad sin que nadie nos escupiera miradas de veneno. Salí de la ducha envuelto en una toalla. Pero la dejé caer al suelo porque Javier odiaba las barreras. Incluso las de tela. Me tumbé en la cama. Desnudo y vulnerable. Revisando el móvil por si había llegado. El piso estaba en silencio. Roto solo por el zumbido distante del tráfico en Fuencarral. Cerré los ojos. Imaginando su llegada, la puerta abriéndose con ese clic familiar. Sus pasos pesados. Su voz ronca diciendo mi amor antes de lanzarse sobre mí. Pero en lugar de eso. Oí un crujido. No el de la madera vieja del suelo. Sino algo más, un roce metálico. Como una ganzúa probando la cerradura. Abrí los ojos de golpe. La puerta de la habitación estaba entreabierta. Y allí. En el umbral. Una figura encapuchada. Un ladrón. Mi mente se congeló en un instante eterno, el corazón martilleando contra las costillas. El aire atascado en la garganta. Estaba desnudo. Expuesto como un Cristo en la cruz del Calvario. ¿Y él? Él me miró. No con sorpresa. No con miedo. Sino con una calma que helaba la sangre. Sus ojos. Oscuros bajo la capucha. Barrieron mi cuerpo. Deteniéndose en la mesita de noche donde. Descuidadamente. Había dejado una foto nuestra, Javier y yo en la playa de la Costa Brava. Abrazados. Riendo bajo el sol de verano. Con esa intimidad que no se finge. ¿Qué coño haces aquí? Susurré. Mi voz un hilo roto. Mientras me incorporaba. Cubriéndome con las sábanas como si eso pudiera borrar lo que acababa de pasar. Él no respondió. En cambio. Se acercó. Lento. Deliberado. Como un lobo oliendo la presa herida. Sacó una bolsa de tela del bolsillo y comenzó a rebuscar en los cajones, mi cartera. El reloj que me regaló mi padre por mi 30 cumpleaños. El anillo de plata que Javier me había dado en secreto. Pero sus ojos volvían a mí. Una y otra vez. Y en ellos vi algo peor que el robo, reconocimiento. ¿Eres tú el marica del edificio? Murmuró al fin.
Con un acento del extrarradio. Crudo como el hormigón de Vallecas. Mi estómago se revolvió. ¿Cómo lo sabía? ¿Cuánto tiempo llevaba observándonos? No pude moverme. El pánico me clavó a la cama. Desnudo en más de un sentido. Él se inclinó sobre la foto. La tomó entre sus dedos sucios de guantes de cuero barato. Y sonrió. Una sonrisa torcida. Como las grietas en las fachadas de los edificios de los años 70. Bonito. Tu novio parece un tío decente. Lástima que en este barrio. Las cosas se saben. Metió la foto en su bolsa. Junto con el dinero y las joyas. Y se enderezó. No diré nada. Por ahora. Pero si me denuncias. Todos lo sabrán. Tu familia. Tus vecinos. Ese curro de pijo que tienes. Salió tan silenciosamente como había entrado. Dejando la puerta abierta al pasillo oscuro. Y yo quedé allí. Temblando. Con el eco de sus palabras rebotando en mi cráneo como balas perdidas. Llamé a Javier esa noche. Pero colgué antes de que contestara. ¿Cómo explicarle? ¿Cómo decirle que nuestro mundo? Ese castillo de naipes que habíamos construido con besos robados y promesas susurradas. ¿Acababa de ser allanado por un extraño? Me vestí con manos torpes. Caminé por el piso como un fantasma. Tocando las paredes como si pudieran consolarme. Madrid dormía fuera. Indiferente. Con sus luces navideñas parpadeando como mentiras piadosas. Y yo. Por primera vez. Sentí que no era solo gay, era un criminal en mi propia piel. Huyendo de un robo que no había cometido. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. De esos que Madrid reserva para los que cometen el pecado de amar mal. Me despertaba con el estómago revuelto. El sabor amargo del miedo en la lengua. Y revisaba el móvil como un adicto, mensajes de Javier. ¿Inocentes y llenos de cariño cena esta noche? ¿Echo de menos tu sonrisa? Pero cada uno era una puñalada. ¿Y si el ladrón hablaba? ¿Y si esa foto? Nuestra única prueba tangible de felicidad. Acababa en las redes. En un grupo de WhatsApp de vecinos chismosos. O peor. ¿En el teléfono de mi madre? Intenté actuar normal, fui al trabajo. Sonreí a las reuniones donde diseñábamos anuncios para bodas heterosexuales. Bebí café en la plaza de Callao fingiendo que el mundo no se había torcido. Pero por dentro. Era un nudo de alambre de espino. Javier notó algo. Por supuesto. Él siempre lo hacía, era como si su mirada pudiera desentrañar las capas de mi armadura. Cenamos en un mesón de la Latina. Con mesas de madera astillada y el aroma a cochinillo asado flotando en el aire. Estás distante. Jorge, dijo. Mientras partía el pan con esas manos que tanto amaba. Manos callosas de tanto escribir en pizarras polvorientas. Intenté mentirle. Como siempre, es el curro. Amor. Presión navideña. Pero sus ojos se entrecerraron. Y su pie rozó el mío bajo la mesa. Un gesto de anclaje que me hizo querer derrumbarme. Le conté una versión edulcorada, un robo en el piso. Nada grave. Solo dinero. Omití lo de la desnudez. ¿La foto? ¿La amenaza? Él me abrazó al salir. Su aliento cálido en mi cuello, sea lo que sea. Lo enfrentamos juntos. No estás solo. Palabras que dolían como ácido. Porque sí lo estaba.
Solo en mi terror. El barrio se convirtió en un laberinto de sospechas. Malasaña. Con sus calles empedradas y sus bares llenos de artistas que presumían de libertad sexual. De repente me parecía un nido de víboras. Veía al ladrón en cada sombra, en el portero del edificio. Un tipo jubilado con bigote amarillento que siempre me saludaba con un buenos días. Chico, en el tendero marroquí de la esquina. Que me daba el cambio con sonrisas demasiado amplias, incluso en los grafiteros que pintaban arcoíris en las persianas. Como si se burlaran de mi cobardía. Una noche. Volviendo de una copa con colegas del trabajo, esos heteros que hablaban de tías como trofeos. Oí risas ahogadas en el portal. Me paré en seco. El corazón en la garganta. Dos vecinos. Un matrimonio de mediana edad con esa pinta de haber votado al PP toda la vida. Cuchicheaban, ¿has oído lo del robo? Dicen que pillaron al marica del tercero en pelotas. Mi sangre se heló. ¿Era verdad? ¿O solo paranoia? No dormía. Me pasaba las noches caminando por el salón. Descalzo sobre el parquet que crujía como huesos viejos. Recordando cada detalle de esa noche. La forma en que el ladrón había inclinado la cabeza. Estudiándome como un cuadro en el Reina Sofía. ¿Quién era? No un profesional, sus guantes eran de obra. Su capucha de sudadera barata de Primark. Alguien del barrio. Quizás. Un parado de los que merodean por las obras abandonadas de tribunal. Oliendo a desesperación y cerveza. Pero lo peor no era el robo material, era lo intangible. Me había visto desnudo. No solo el cuerpo, esa carne que Javier adoraba con besos que dejaban moratones. Sino el alma. La foto era nuestra, Javier con su camiseta raída de los Rolling Stones. Yo con el pelo revuelto por el viento del mar. Nuestros brazos entrelazados en un abrazo que gritaba amor en negrita. Si esa imagen salía a la luz. No solo me exponía a mí, destruía a Javier. A su carrera. A su familia conservadora en Toledo que ya lo miraban de reojo por no estar casado. Intenté enterrarlo. Fui a terapia. Una de esas sesiones online con un psicólogo de Barcelona que cobraba por Zoom y hablaba de aceptación radical. Jorge. El miedo es un ladrón peor que cualquier intruso. Me dijo. Con esa voz suave que sonaba a falsa empatía. Le conté lo del robo. Pero no lo gay. No podía. En cambio. Hablé de mi infancia, veranos en la sierra con mi padre cazando conejos. Enseñándome a ser hombre de verdad. Mientras yo fantaseaba con los chicos del pueblo en lugar de las chicas. Eres valiente por ocultarlo. Mintió el terapeuta. ¿Valiente? Ja. Yo era un cobarde que se masturbaba pensando en Javier mientras fingía leer El País en el metro. La presión creció como una marea en la bahía de Cádiz. Mi hermana Elena me llamó una mañana. Su voz chillona filtrándose por el altavoz. Jorge. Mamá está preocupada. Dice que pareces triste en las fotos de Navidad. No hay novia a la vista. Reí. Un sonido hueco como el viento en las torres de la Plaza Mayor. ¿Pronto? Elena. ¿Pronto? Colgué y me miré en el espejo del baño, ojeras como surcos en la tierra seca de la Mancha. Labios agrietados. Ojos que ya no brillaban. Javier. Ajeno a todo. Planeaba una escapada, fin de año en Barcelona. Solo nosotros. Sin Madrid. Sin mentiras. Asentí. Pero en mi mente. El ladrón reía. Una semana después.
El sobre llegó. Anónimo. Deslizado bajo la puerta como una sentencia de muerte. Dentro. La foto, nuestra foto. Con un post-it pegado, 500 euros o esto va a tu jefa. Y a tu madre. Mi mundo se derrumbó en ese instante. Me senté en el suelo. La espalda contra la madera fría. Y lloré como no lo hacía desde niño. Lágrimas calientes. Saladas. Que sabían a traición. ¿Cómo había llegado a esto? Amar a un hombre en una ciudad que presume de orgullo gay. Pero donde un chantaje como este podía destrozarte. Llamé a Javier. Esta vez no colgué. Ven. Ahora. Su voz al otro lado. ¿Qué pasa? Amor. Todo. Quise decir. Todo. Cuando llegó, lo abracé como si fuera la última vez. Desnudo otra vez. Pero esta vez con ropa de por medio. Le mostré el sobre. La foto. El post-it. Sus ojos se oscurecieron como nubes de tormenta sobre el Manzanares. Hijo de puta. Murmuró, aplastando el papel en su puño. Pero en lugar de ira, vi miedo. Miedo por mí. Por nosotros. Pagamos. Dijo al fin. Y luego lo encontramos. Nadie nos jode así. Asentí. Pero en mi interior. Algo se rompió. El refugio que creíamos tener era de cristal. Y el ladrón lo había hecho añicos. El chantaje se convirtió en una rutina asfixiante. Como el tráfico de la M30 en hora punta, predecible. Agotador. Y siempre dejando un regusto a humo. Cada viernes. Dejaba el sobre con los billetes en un banco del Parque del Oeste. Bajo un árbol centenario que parecía juzgarme con sus ramas retorcidas. El ladrón nunca aparecía, solo mensajes anónimos en mi móvil, buen chico. Sigue así y tu secreto muere conmigo. Javier insistía en pagar. Pero yo veía cómo lo carcomía, sus clases se volvían dispersas. Llegaba a casa con el olor a whisky en el aliento. Y en la cama. Su pasión se había vuelto mecánica. Como si temiera romperme más de lo que ya estaba roto. La ciudad. Esa amante cruel. Conspiraba contra nosotros. Madrid en invierno es un puñetazo, vientos que azotan la Cibeles como latigazos. Nieblas que envuelven el Palacio Real en un velo de melancolía. Paseábamos por Gran Vía. Fingiendo normalidad. Pero yo saltaba ante cada silbido. Cada mirada prolongada. ¿Ves? Todos lo saben. Le susurraba a Javier. Paranoico. Mientras comprábamos castañas en un puesto ambulante. Él me apretaba la mano en el bolsillo de su abrigo, nadie sabe nada. Solo nosotros. Pero mentía. Y ambos lo sabíamos. El barrio bullía de rumores, oía a la portera comentando con una vecina sobre el robo raro del piso del soltero. Con ese tono que gotea veneno dulce. Mi jefa en la agencia. Una madrileña de pura cepa con tacones que resonaban como disparos. Me miró raro en una reunión, ¿todo bien? ¿Jorge? Pareces. ¿Distraído? Sonreí. Pero sentí sus ojos perforándome. Buscando grietas. La familia era un campo minado. La cena de Nochebuena en casa de mis padres fue un suplicio envuelto en luces de colores y villancicos que sonaban a himno fúnebre. Mi padre. Con su bigote canoso y su copa de anís.
Brindó por la familia tradicional. Y su mirada se posó en mí como un verdugo midiendo el cuello. Elena. Radiante con su barriga de 4 meses. Me pinchó, Jorge. ¿Cuándo nos traes a alguien? Mamá quiere nietos de ti también. Mi madre. Con su rosario entre los dedos. Asintió con ojos húmedos, Dios bendice el amor puro. Hijo. Quise gritar, mi amor es puro. Es Javier. Y lo amo más que a mi vida. Pero tragué las palabras, ahogándolas en turrón que sabía a ceniza. Javier no vino, excusa de trabajo familiar. En su lugar, mandó un mensaje, te quiero. Aguanta. Aguantar. Esa era mi especialidad. El dolo se acumulaba como nieve en la sierra, capas sobre capas. Pesadas. Inevitables. Empecé a beber solo. En bares de Malasaña donde los camareros me servían gin tonics con sonrisas que ocultaban curiosidad. Una noche. Un tipo se acercó, moreno, con tatuajes que asomaban bajo la camisa. Acento andaluz arrastrado. Eres el del robo. ¿Verdad? Dicen que te pillaron en bolas con tu novio. Mi corazón se detuvo. ¿Era él? Lo miré, buscando en sus ojos esa frialdad del ladrón. Pero solo vi lástima. Tranquilo, colega. Aquí todos tenemos secretos. ¿Se fue? Dejándome con una cuenta pagada y un vacío más grande. Javier. Al enterarse, explotó, no puedes salir solo así. Es peligroso. Discutimos por primera vez. En mi piso. Con voces que rebotaban en las paredes como pelotas de squash. Tú no entiendes. Esto me está matando. Grité. Él se acercó. Me besó con furia. Sus manos en mi cintura, lo entiendo. Pero no te dejaré caer. Hicimos el amor esa noche con desesperación. Cuerpos chocando como olas contra el rompeolas de la Barceloneta. Pero al amanecer, el placer se evaporó, dejando solo el eco del chantaje. Intentamos rastrearlo. Javier, con su mente de historiador, reconstruyó perfiles, cámaras de seguridad en la calle. Vecinos interrogados disimuladamente. Descubrimos que el portero había visto a un tipo sospechoso rondando días antes, joven, delgado, con una mochila raída. Como tantos parados por aquí, dijo el viejo, encogiéndose de hombros. Madrid. Ciudad de contrastes. Donde los ricos beben cava en el Bernabéu y los pobres roban para comer. Pero saberlo no ayudaba, solo avivaba la rabia. Yo empecé a soñar con él, sueños donde entraba de nuevo. Pero esta vez no robaba, me obligaba a arrodillarme. A confesar mi amor en voz alta. Mientras Javier veía desde las sombras. Decepcionado. La gota que colmó el vaso fue el mensaje de Año Nuevo. Mientras Madrid estallaba en uvas y fuegos artificiales desde la Puerta del Sol. Mi móvil vibró, una foto nuestra. Editada con emojis de corazones rotos y el texto, 1000 euros esta vez. O tu madre la ve en mis stories. Me derrumbé en el balcón. El frío mordiéndome la piel. Lágrimas congelándose en mis mejillas. Javier me encontró así. Acurrucado como un niño perdido en el rastro. ¿Basta? Dijo. Su voz un trueno bajo. No pagamos más. Lo denunciamos. Sacudí la cabeza.
Aterrorizado, perderemos todo. Él me levantó. Me miró a los ojos, no perderemos lo importante. Nosotros. Por primera vez. Creí que tenía razón. Pero el miedo era un animal salvaje. Arañando mis entrañas. La sociedad. Esa bestia indiferente. No ayudaba. Leí artículos en El País sobre discriminación LGTB en España, avances en el matrimonio. Pero aún palizas en barrios obreros. Suicidios en adolescentes que no encajan. Madrid presume de su orgullo. Pero para mí era una fachada, desfiles con arcoíris que se desvanecían al amanecer. Dejando solo resacas y soledades. Amigos gays del bar me decían, sal del closet. Jorge. Es liberador. Fácil decirlo cuando no tienes una familia que te desheredaría. Un trabajo que depende de apariencias. Yo era el puente entre dos mundos, el de la luz fingida y la oscuridad real. El dolo se volvió físico, migrañas que martilleaban como tambores de moros y cristianos. Noches en vela mirando el techo agrietado. Javier me cuidaba. Cocinaba paella como su abuela toledana. Me masajeaba los hombros hasta que el nudo se aflojaba. Pero veía el costo en él, arrugas prematuras. Silencios que se alargaban como sombras al atardecer. Te estoy arrastrando conmigo. Le dije una noche. Mientras fumábamos en la cama. El humo danzando como fantasmas. No. Respondió. Besando mi sien. Somos un equipo. Pero en mi corazón. El ladrón había plantado una semilla de duda, ¿valía la pena este amor si nos destruía? El turning point llegó como un mazazo en la nuca. En una tarde de enero donde Madrid se ahogaba en una lluvia fina que empapaba todo. Hasta el alma. Había quedado con Javier en el café comercial. Ese templo modernista de la plaza de Callao donde los intelectuales fingían ser felices con cafés cortados. Yo llegué primero. Nervioso. Con el sobre de dinero quemándome en el bolsillo del abrigo. Última vez. Me había prometido. Pero al sentarme. Mi móvil vibró, no un mensaje. Sino una llamada de mi madre. Jorge. Hijo. ¿Estás bien? Elena dice que has estado raro. Su voz. Temblorosa como una hoja en el viento de la Moncloa. Me rompió. ¿Todo bien? Mamá. Solo el trabajo. Colgué. Y entonces lo vi, en la pantalla. Una notificación de Instagram. Un perfil anónimo. @secretovmadrid88. Había subido la foto. Nuestra foto. Con un caption, el amor en Malasaña no siempre es lo que parece. Secretos de Barrio Gay Madrid. El mundo se volvió gris. El café se derramó en la mesa. Caliente como mi pánico. Mientras corría al baño. Encerrándome en un cubículo que olía a desinfectante rancio. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Mezclándose con el sudor frío. ¿Quién la había visto? ¿Cuántos likes ya? Salí tambaleante. Busqué a Javier en la multitud. Pero él no llegaba. Llamé, ven ya. ¿Ha pasado? Su voz al otro lado. Calmada pero tensa, estoy en la puerta. ¿Cuándo entró? Su rostro era una máscara de piedra. Miró la pantalla. Y algo en él se quebró, no ira. Sino una tristeza profunda. Como el Guadalquivir en sequía. Lo siento. Murmuró. Sentándose frente a mí.
Esto es mi culpa. Por no ser más fuerte. Nos fuimos de allí como ladrones. Caminando bajo la lluvia que nos azotaba como dedos acusadores. En el piso. El silencio fue ensordecedor. Me desnudé de nuevo, no por deseo, sino por necesidad de purgarme. Y me metí en la ducha, dejando que el agua escaldara mi piel hasta enrojecerla. Javier se unió, sus brazos rodeándome. Pero no había pasión, solo consuelo. Se acabó el chantaje, dijo. Su voz un eco en el vapor. Pero, ¿y ahora? La pregunta flotaba, pesada como el humo de un puro en una taberna de lavapiés. ¿Ahora? El secreto era público. O al menos, a merced de un clic. El pánico me paralizó esa noche. No dormí, en cambio. Revisé las redes como un poseso, la foto había sido compartida en grupos locales de Facebook. Con comentarios que cortaban como navajas, ¡qué asco! En mi barrio no, pobrecitos. Pero ¿por qué publicarlo? Viva el amor libre. Pero con discreción. Mi jefa me escribió, Jorge. ¿Es esto tuyo? Hablamos mañana. Mi hermana, llámame. Ahora. Y mi padre. Silencio. Un silencio peor que cualquier grito. Javier intentó calmarme, bloqueamos. Denunciamos. Es acoso. Pero yo ya estaba en el abismo. Cayendo. Con el estómago revuelto y la mente un torbellino de ¿qué pasaría si? Al amanecer. Toqué fondo. Me levanté. Caminé al balcón. Y miré la ciudad despertando, el sol pálido filtrándose entre los edificios. Los primeros transeúntes con paraguas como escudos. Quise saltar. No por muerte, sino por escape. Javier me encontró allí, con los pies colgando al vacío. Y me arrastró adentro. No, gritó. Su voz rompiéndose por primera vez. Me abrazó. Fuerte. Como si pudiera recomponerme con sus brazos. Lloré contra su pecho. Sollozos que venían de lo más hondo. De ese niño que jugaba a las canicas en Alcalá soñando con príncipes en lugar de princesas. No puedo más. Susurré. He perdido todo. Él negó con la cabeza, no has perdido nada. Solo has empezado a vivir. Pero la parálisis duró días. No fui al trabajo, me encerré. Comiendo restos de tortilla fría. Viendo series en Netflix donde los gays siempre ganaban al final. Javier iba y venía. Trayendo sopa de su piso. Llamando a abogados amigos. El barrio cambió, vecinos que antes me saludaban ahora desviaban la mirada. O peor. Susurraban a mis espaldas. El portero me dio un sobre, de parte de alguien. Dentro. Una nota, bienvenido al club de los expuestos. Siento lo del robo. Era yo. Pero el hambre aprieta. El ladrón. Su nombre, Pablo. Un chico de 22. Vecino del Bajo. Hijo de inmigrantes que había visto en mí no un blanco rico, sino un reflejo de su propia miseria. No quería el daño. Solo el dinero. Lágrimas en el papel. Borrosas. Lo leí una y otra vez. El odio burbujeando en mi pecho como sidra agitada. ¿Perdón? ¿Cómo? Javier lo leyó y suspiró, es un crío perdido.
Como todos. Pero yo no podía. El daño estaba hecho, mi vida. Expuesta. Sangrante. Llamé a mi madre esa tarde. Voz temblorosa, mamá. Tengo que decirte algo. Silencio al otro lado. Eterno. Soy gay. Amo a un hombre. Su respuesta, un sollozo ahogado. Luego, Dios mío. Hijo. ¿Por qué no lo dijiste antes? No ira. Sino dolor. El mío se multiplicó. Me quedé en la cama días enteros. El cuerpo pesado como plomo. La mente un vacío blanco. Javier me cuidaba. Pero veía en sus ojos el cansancio. El amor puesto a prueba. Te quiero. Murmuraba cada noche. Besando mi frente. Pero yo me sentía muerto por dentro. Un cascarón en una ciudad que me había masticado y escupido. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en las fiestas de San Isidro, sino un quiebro silencioso, como el crujido de una rama seca bajo el peso de la nieve. Llegó una mañana de febrero, con el sol filtrándose por las persianas como una promesa rota. Me levanté. Por primera vez en semanas. Y miré a Javier dormido a mi lado, su pecho subiendo y bajando. El tatuaje de una brújula en su hombro recordándome que una vez nos guiamos por el norte del deseo. Algo en mí se rompió. No en pedazos, sino en una grieta que dejó entrar luz. Basta de huir. Me dije. Y lo desperté con un beso que sabía a renacimiento. Llamé al ladrón. Pablo. Su número estaba en la nota. Un gesto de arrepentimiento garabateado al final. Contestó al tercer tono. Voz temblorosa, ¿quién? Soy Jorge. ¿El del piso? Silencio. Luego un balbuceo, lo siento. Tío. No quería. Lo interrumpí, nos vemos. Ahora. En el Retiro. Bajo el monumento a Alfonso XII. Colgué. Y le conté a Javier. Sus ojos se abrieron como platos. ¿Estás loco? Podría ser una trampa. Pero negué, no. Es hora de hablar. Fuimos juntos. Caminando por las alamedas donde las parejas se besaban sin miedo. Envidiando su libertad. Pablo llegó puntual. Un chaval flaco con hoodie de los Lakers y ojos hundidos como pozos en la meseta castellana. Olía a tabaco barato y culpa. No traigo pasta. Le dije. Sentándome en un banco húmedo por la escarcha. Traigo palabras. Él se sentó a distancia. Como un perro apaleado. Javier se quedó atrás. ¿Vigilante? Conté todo, no el robo. Sino el después. El pánico que me paralizó. Las noches en vela. La foto que nos desnudó más que cualquier intrusión. Tuviste mi cuerpo. Pero también mi alma. Y la usaste como arma. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcando la mugre, mi padre me echó cuando supo que soy bi. No tengo curro. Mi madre está enferma en Marruecos. Robé por desesperación. Su confesión fue un torrente, abusos en el instituto. Noches en albergues de Carabanchel. El odio internalizado que proyectó en mí. Por un momento. Quise odiarlo más. Pero en sus ojos vi mi propio reflejo, un gay herido en una España que avanza.
Pero aún sangra por las heridas del pasado. Devuélveme la foto. Dije. Voz firme como el empedrado de la Puerta del Sol. Él sacó el móvil. Borró la imagen frente a nosotros. Y nos mostró la papelera vacía. Y lo siento de verdad. Javier intervino, ayuda. Hay ONGs en Chueca para chicos como tú. Pablo asintió. Roto, quizás. Nos fuimos. Dejando atrás no un enemigo, sino un espejo agrietado. Pero el clímax real fue esa noche. En el piso. Mi familia vino. Llamé a mi madre después de lo de Pablo. Y ella insistió, hablamos cara a cara. Llegaron Elena y mi padre. Con rostros tensos como cuerdas de guitarra flamenca. Javier abrió la puerta. Y el aire se cargó de electricidad. Él es mi pareja. Dije. Tomándole la mano. Mi padre. Ese monolito de machismo franquista. Se quedó tieso. Pero no gritó. Mi madre lloró. Abrazándome, hijo. Solo quiero tu felicidad. Elena. Práctica como siempre. Sirvió vino, si te hace feliz. Bienvenido a la familia. Javier. No fue perfecto, mi padre murmuró algo sobre tiempos modernos. Pero se quedó. Cenamos tortilla y jamón. Hablando de todo menos del elefante, mi salida del closet. Pero en sus ojos vi grietas, el comienzo de una aceptación torpe. Al día siguiente. Fui al trabajo. Mi jefa me esperaba en su despacho. Con la foto impresa sobre la mesa. Explícate. Respiré hondo. Y lo hice, todo. El robo. El chantaje. El amor que me salvó. No soy solo un diseñador. Soy gay. Y eso no cambia mi talento. Ella suspiró. Pero sonrió, idiota. Pensé que me lo dirías antes. Bienvenido de vuelta. No hubo despido, solo una campaña nueva, Diversidad en Madrid. Con mi historia anónima como inspiración. El clímax no fue ruidoso, fue interno. Esa noche. Con Javier. Nos amamos sin prisa. Cuerpos entrelazados como raíces en la tierra fértil del Valle del Jerte. Te lo dije. Murmuró él. Su aliento en mi oreja. Somos más fuertes. Y por primera vez. Lo creí. El ladrón no había robado nada, nos había liberado. A su manera cruel. La resaca del clímax fue un bálsamo agridulce. Como el orujo que se bebe en las bodegas de La Rioja después de una boda. Madrid siguió su curso, primavera trayendo flores a los jardines del Campo del Moro. Pero para mí. El cambio era interno. Un deshielo lento que dejaba charcos de vulnerabilidad. Javier y yo nos mudamos juntos a un piso en Chueca. Uno con balcón que daba a la plaza donde el orgullo explota cada junio en un carnaval de colores que ya no me aterrorizaba. No fue fácil, discusiones por tonterías. Como quien lava los platos o como lidiar con sus celos cuando coqueteaba inocentemente en una fiesta. Pero cada pelea acababa en risas. En besos que sabían a victoria. La familia evolucionó a trompicones. Mi padre empezó a leer libros de Lorca. Tartamudeando sobre el poeta mártir. Y un domingo me llevó a ver un partido del Real Madrid. Comentando entre goles, mientras seas feliz. Hijo. Mi madre rezaba menos por mi conversión y más por nuestra salud.
enviando paquetes de dulces de Alcalá con notas, para mis 2 chicos. Elena, embarazada hasta las cejas. Nos apuntó a clases prenatales, seréis tíos increíbles. No todo era rosa, hubo cenas tensas. Miradas evasivas. Pero el amor. Ese pegamento invisible. Lo sostenía. Pablo reapareció meses después. Javier lo había conectado con una asociación LGTB en Lavapiés. ¿Y el chico? Con terapia y un trabajo de repartidor. Nos invitó a un café. Estaba cambiado, pelo corto. Sonrisa genuina. Gracias. Dijo. Pagando la ronda. Me salvasteis. No respondí, solo asentí. El perdón no era mío para dar del todo. Pero la paz. Sí. Él se convirtió en un conocido distante. Un recordatorio de que el dolor une más que separa. El trabajo floreció. Mi campaña de diversidad se viralizó. Con testimonios de gays madrileños que, como yo, habían vivido en las sombras. Entrevistas en La Sexta. Artículos en El Mundo, el robo que sacó del closet a un publicista. Me reí en las fotos. Pero por dentro. Cicatrices. Javier publicó un libro, Secretos de la transición queer. Explorando amores prohibidos en la España posfranquista. Lo presentamos en la FNAC de Callao. Con cava y aplausos. Y esa noche. En casa. Brindamos desnudos en el sofá. Celebrando no solo el éxito, sino la supervivencia. No hubo gran victoria, solo vida. Paseos por el Manzanares al atardecer. Donde nos besamos sin mirar atrás, cenas en mesones de la Latina. Riendo de chistes malos, viajes a la Costa Brava. Recreando esa foto robada. Pero ahora con cámaras propias. El sexo volvió a ser fuego. Exploraciones lentas que redescubrían mapas olvidados en la piel del otro. Y en las noches tranquilas. Con su cabeza en mi pecho. Sentía que el mundo. Por fin. ¿Encajaba? Madrid. Ciudad de contrastes. Me devolvió el favor, un barrio que susurraba bienvenido en lugar de marica. Amigos nuevos en el colectivo. Noches de karaoke donde cantábamos La quiero a morir sin ironía. Pero el eco del robo perduraba, una cicatriz en la mesita de noche. Un nudo en la garganta ante extraños. Javier lo notaba, estás aquí. Amor. Eso basta. El final no es un punto, es una pausa. Una mañana de julio. En nuestro balcón. Con el sol bañando la plaza en oro. Javier me propuso, casémonos. Aquí. En Chueca. Con todos. Reí. Lágrimas en los ojos, ¿sí? Y mientras planeábamos. Me pregunté, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en las grietas. Crece la luz. Y en Madrid. Bajo sus cielos variables. El amor. Al fin. No se roba, se vive. ¿Y tú? ¿Cuánto tiempo más vas a esconderte antes de que un ladrón te libere?